Meic kaguayna ta Jisu Khrista ringcthau damei tuang Sunday khou thuanc riu e. Asai hei Resurrection Sunday twna meic kaguayna celebrate swna bam gay khang e twmei lwm gay e. Aniu kahu khou tat kanmei tuang episode khat ta baihmei na Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 7 hei meic kaguayna khang phungc guanglou de re. Mi pu tuang Holy Week twna aniu thaymei tuang hapta lungc khou Jisu Khrista rui kandih nam ruc khou lungc guanglouna gay taanv kazu talou kanmei lam aniu mpeyna nking chamlou thay chamlou kan the. Hei tuang luan khou tei asai hei aniu rak khou, aniu chai swmei rui na ni aniu tuang kandihmei khang kamei rui ngammei lungc khou gay taanv tana bammei tuang lam ta aniu kasak thay nchamc da khang aniu tuang guest swna phungc guanglouna bam e, meic kaguayna riulou khou. Reyliangmei swna mpeyna thuanc ku the, chai rui na ni aniu sa guangmei ganv khou, nang rui nuhlouna kaganv tiipat lam khang ta reyna thuanc ku the. Hei ruc khou taw aniu tuang audience khang nang zanc thau cho, nang tuang kaikhunc, ramh the nang na nunc kummei nai bo, kumna nang rui introduction ta ni tiilou bo. Rey tap tap khou, katau Ravguangc the daina thuanc ku e. Timing naimei gaymei tiilou dat, khatni panty ra di gaymei tiilou dat ni bammei Ravguangc tei mpeyna daina thuanc ku e. Kaneimei khou, sei, aniu khang cham gaymei tiilou dat kan bammei, cham di pei, aniu kaina swmei, Miss Khanvi, ni, opportunity gaymei tiilouna, latkaeng rukaeng gaymei kaguayna kaphiat cham khou twna tiilouna, kaganv tiilouna bam khou ti daina thuanc ku the. Kumna reyliang a, katuang self introduce hei lou ni e. Ai hei azanc saengmei hei Gaikhamlung Gonmei twna kiu e. Kumna gaymei rui na Akham Akham twna kiu e. Kumna ai hei lungcguangmei hei aram Bamgayzaeng, ahu baekzaeng khang bammei the, Bamgayzaeng khou rui lungc thau tu the. Kumna tingkum ru sui tei nduak hei Tamenglong town khou ngakna lungc bam tu the. Kumna tau hei ai citizenship swna lungc bammei hei, aram Bamgayzaeng hospital zaeng khou lungc bam tu the. Kumna ai hei, 2014 kummei zaeng khou rui na anaw mei kiu the, kumna tau hei nana kathumh naina bam the. Aniu thay reyna bam khang introduction swna saloumei ta thuanc ku the. Hei khou aniu rui, meic kaguayna, social media khou kadak kadak khou howna bam e. Achai hei auto thauna bammei tuang e. Kumna auto thauna bammei lungc khou kamei rui na, school mei na exam tha nimei, board exam tha nimei khang kummei, ramh ge ti thei kapu nritmei meipui nunc khang, swnu ryanramei khang kumna kaganv kaganv khou kamei rui na sa phungclouna kumna bammei tuang cham hei aniu social media khou ni mpeyna kumna howna bam e. Hei tuang luan khou ta asai nbuna thay khang twna kumna phungc guanglou tuang the, na ta introduction khatlou nimei ni. Kummei tha bui, bui dau rui na auto mei thau kahak khang tha. Ai tu thau thau mak sw thu, tingkum tei aniu tuang, tabui sa thu, auto khou guang rap twna association twna nai thau rap tu rui thu, maram tuang tabui swn thu ai thau thau tuang de, gay lang thu. Auto kathumh padeih hei, maram tuang thau lanna thau guang tuang the, ai tingkum twna thu, auto khou Tamenglong khou guang rey rap tu mak kum tu kumna thau thau rap tu the. Kasu swna ai nai thau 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 rap hei. Kummei tha thaumei bi kan tha experience nai simei driver khat the na kumna laalou na the. Kummei tha auto thaumei na rui na tuang source of income ha, auto thaumei na rui kumna kaikhunc ta, kumna zayna bam tu ni kumna baihmei source of income baihmei ni nai bo. Atuang auto aram thau swna thu income baihmei thu guang lam saeng kummei. Thu ai kumna thau tana bam tu na. Kandih kha ni kha lou tu, kumna kha ni kaniw ta zau zaloumei khou tei auto fare, passenger swna kum pak bam tuang fare khou tei kumna laa towmei ni nai the, asi atu zau zaloumei nai na, kum haploumei ni nai the, khou tei na, atuang daily income swna kumna, tau nganvna kumna thau ni bam tuang. Bai income swna thu guang ni zaeng tu thau ni swna. Mpeyna thuanc ku e kalam hu. Auto hei aniu Tamenglong khou na, na ramhmei, aniu tuang bam khou e auto hei rui na aniu mansei tat kalumei nunc khou ni mpeyna gang e, khatni kaikhunc ching ching tuang kaikhunc ta, livelihood support swna bammei tuang khat re. Hei lungc khou, auto ni na gayna bam de, meic rammei ni nsa ni phungc kha la ni kumna bam gay khang de, tiki nang rui nbuna taloumei khou ta, hei gay taanv khang ramh ge ta mansei ta kha lana talou kan khou rui, kaikhunc khang source of income baihmei mak ge ti tha, kaikhunc ramh ge ta nang tuang finance khou ni katumei nai puni ti ta thay nimei zaeng rui na hei lam ti. Hei hei, question khat the. Kumna, tau a kumna pak tana bam khou hei. Na khang khou ha ha kummei hei kummei lam e. Kandih khou sa bam kani lam simei tuang de, sam kiumei tuang guang tak makmei tei kumna ran de bam khang khalou pu tu la nimei khang kumna sa bam dan ni khang kumna khat ne tei khan palou. Tei mak tu ni, ni khang za khat de, de thau ni the. Ni khou hei. Baihmei kam sw thu di kam khou guangna nimei tuang, kummei hei class a kumna. Ai rui atu sw, nai pu, mak pu, mei khat ni, khalou ring ni, kumna guang puni kaniw rui tiilou, ni tiilou, kumna thau thau gaymei na sw tin khou contact ni gay de. Kumna mi tuang customer ni gay ni ra, kumna tiilou, chana ni khang kumna, mak puni, kumna lung tu tuang ni, ran kaphiak kazat, tingdiumei tuang na tuang ni mei ra, sai guang, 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 guang ni tuang tang guang na puni tuang. Mei ni khou ra ra kumna swmloumei puni ni, tuang ni tidailoumei puni ni, ta, kumna lung mak puni tei, ta, kumna, tu, kuan dau khang twna, mei lung ni chwn khou. Tingdiumei tuang na na, sai kumna philou na ma, tei lou tei, sai hei tuang duan, hei kum talou na ma, ta ai nu tum tu twmei, mei lung ni chwn khou. Tingdiumei na na, kumna taanv patna ra ma, ai kum khou, ram kum ni gari khou ni khou hei ha ram. Rau kum ni jail lam ni lung ta khang ka tau cham. Hapta lung khou zan khat nai lung khou. Khang ni, lou ta dan na, lou ni khang tu na sa na. Da hage mpeyna, ganv testimony aniu rui khaloumei ganv khou, kumna kachang ga ganv niu khou ai tiilou ta bammei tuang testimony share lou ta ni thun khou. Kumna tu thei thu taw guay sa bammei a, auto na gay tim ho thau tuang auto tai ram ri tha, ryanramei khang khalou nuh e twna sana bam sini bui thiak khou nang ta contact sw ni ha ni. Kum gay tha nang tuang free, nang rui free phungclou nim ta hei tingmik nung hei khung ganv khou twmei kummei nai tu ni, kum nga, bui thiak khou rui ta contact sw ni ha hei tuang facilities hei laa taw nuh khang. Thu e, mi tuang question khou ai rui daulou dat nimei hei. Tat kamei ganv ai rui hei na kunum guay ta phungc thau ni the twna. Ai rui na media khou tikuloumei tei. 2022 July date 12 nung zingbang tu rui na. Ai kum hei hung tu rui ni kakhat tu khat bam tuang ta sam kiu. Ai kum auto than makmei paeng ni bam ni nuh e ki ai rui ra tina. Yan talou ta khat ni. Auto thau thau rap tuang ai most senior driver de na twna nu khou. Apam rui khat kanei twna bam ni. Thau ta ni drop. Thau bam tu ni. Thau gay thau te. Ai kum thau ni bam ni lung khou. Twna lung, ai kum auto thau thau rap khou. Aram twna lung town lung khou ryanramei tuang lam ni ai thay na. Auto thau bam ganv khou every side and corner ai tat taw bam e. Tabui tei ryanra, tabui tei aman, mansei rui, tabui thiak lung bam bo twmei, every side and corner lung bam gay ni. Gay ni nam nam, lung lung school lung bam gay ni na. Hei kum tuang burden ni, thau taw ma, thau taw ma, thau thau khou rui na, na khang, ni tuang po tei ta kum nai bam khou ni, ni lungsi na, ni thau kum nai bam khou ni, na khang, khat lou mak ganv. Ai, ni tei, katik tina se ai rui ngam mak khou, mei khat ni kha lou mak rap. Ni bammei panty, ni bammei panty ta, ni khat lou mak lou ta. Khat kana lou the ke ai ta ni e. 2022 July date 12 khou rui na, bang khou rui na ai khat na, ai ni tuang service ta ni the, ni the na ai kum pak ta ni the. Oh, mpeyna thuanc ku e. 2022 July khou, kumna tingkum ni kumna gay si ta ni guang the, tan chuina talou bam ni thuanc ku tuang the. Nang taw salou kamei luan khou, one of the most senior driver ni bam nuh the twna sa kamei luan khou ta. Kummei tu tha auto driver ni bam nuh the, ram tha common swna driver guay ti sa bam nuh the. Khou top quality kanei thu driver khat sw e twna ni he twmei tuang, nang tuang opinion khou ni nang rui kakhat ni khou salou sa. Aniu khou hei, ai kumna zauc na bam tuang e. Gari thaumei tei samei hei nang than bammei tuang question hei akhang mpeyna kha. Ai rui ni meic guayna khou randauh ni e, question khat hei mpey ni line tuang khou. Mi tuang gari thaumei sam hei, two wheelers ni bam khou, three wheelers bam khou, four wheelers bam khou. Meic rammei tuang gari ram thau le, aniu tuang gari ram thau le, aniu khiakna sam tu tuang khou. Aniu driver khat sw tu quality khat naimei, samei tabui bo tu. Aniu lungning khou patient naimei ni. Nzaekmei naimei, lungning katup makmei, mi khat na driver sw ni nai. Meic rana, ai ni lungning duimei pu mei na. Ti thu, mi lungning ram dui khou tei ai hei kum bam nuh mani, meic khat tei sa lak nimei lat ta. Sa put put pat ma. Hei kum sw lak nimei na twmei, meic rana khat pat ni nai. Gari thaumei ai ram twna, kum zauc bam tuang, thaumei guay na. Aniu bam khou e, marammei chaeng kum khe kasau kanganv gay e. Chaeng si the kum ganv khou e. Humei example tei humei gari tatna bam khou e. Chaeng si timei thu aniu hei thau ranv nuh mak khe. Chaeng kadahmei ganv nai kum ganv khou. Thei hang tat bam pu rui ni aniu kahap talou khang nai tu si. Rui bo tu thu aniu hei gari thau mak ganv khou hei. Humei pu rui ta si makna ram the, chaeng si makna mansei arayna ta bam the. Horn khuakmei ti the. Mansei lungning khou kalungning dui e, chaeng e twmei aniu tha ganv ni. Horn khuakmei khou tei aniu tit twmei hu, tit tu palou guay namei hu, chumna ai hu nina the twmei, overtake sw nina the twmei aniu kian ta tana kum ta bam ni. Tit, tit, tit tu hu khuang ma sw ni kum e. Zau un sin dongmei zau kummei pu kummei ni. Kumna khou rui lungning saengmei duimei the. Hei kumna sw bammei nunc guay hei gari tu thau nuh khe twmei arana studies paloumei pu nai the. Okay, okay. Mpeyna thank you e, quality driver khat sw e tha, khang sakmei hei ni quality nai nina the twmei ta share swloumei tuang experience khou share swloumei khang ta thank you e. Mi tha, thau sang agungmei lungc khou, gaymei simei neihlamei ni azu ariu kan the passenger le na kak khou ni. Mi tu tha ho, nui nimei kummei ram ge ta kadat dat experience nang kumna ni tau pat ta nang mei kai tha tui na na kumna sa na. Kummei ke thu, salou khang ni ai hei memory tu si ni si tu ni, ai hei nau sap na re, kiu ni kiu tan mai nzi. Tau hei, apa manan duang tat tana, bammei pu, khau sina, ata din duang nimei khat naimei sam ki. Kum sa thu ai hei kumna kachang kasimei tuang puni pang pang khou thay mak ki, tat rei, kachang kasimei bam tu sw khou ni kiu lou dat twna mak guay na kumna nui cham dat ram dat twmei za hei tu. Drivers, ramei passenger guay ni tei gari tu tuang guay kumna long journey ta puni kumna kiu na ram na sw ta ti hu. Bam ki interest naimei ni, lu lat kumna kasap na gari khou lou na kumna, offer kum lou na din tu bam ni nai ki, gari tu kum guay kha parui khou kumna, journey tei tak khou sw kumna kiu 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 pan tak khou sw. Example thana, na khat tingkum thu ai thay dam the ke. Aniu aram Changdai khou lung nungai tei kani za kumna sa tu rainbow thay tu e. Pui aram Tamenglong na khou puan thay tu e. Karam ram lung keu tu bai ngam ni ke passenger khat di lou muai tuang khou tu ta. Nang aram riang nung ni za kumna nam nung guang ni. Nung ngam tu. Kamei hei auto fare ti hu mei za ni. Puan ta bum ti phung tu. Ta suanlou ni bam khou suan ngam tangclou tiki. Ai auto fare ti hu mei ram ta puan ta bungclou tu. As puan ta tu kum, ai kum, kum thiak khou ai hei. Tiu ni tha puan ta thu sui khang ni, tu khang ni kum tuang tha na kum kiap, kiap khou lan kamei ni kum nuilou dat ram dat ni, swlou ni tuang ni nai. Kaza kaza tu nai bam ngai de ke khou. Hei kum guay tei note swna swlou ni, hei nui ni ha ham tuang guay tei tei ai ni ta na. Lam hu tan thun ku the. Hei ru khou, tau auto ko, auto ni nangniw thau cham mak bammei nangniw khang lianmei azu ni nai na bam the. Ram ge the society ni nai na bam the. Kumna nang rui na kadak dak khou free service tina bammei luan khou. Nang rui chuloumei lungc khou, mansei pang kukmei thiak khou, sa guangmei nang sw taw mak bo. Gay e tw bam ni, si e tw bam ni. Kumna taanv bam tuang the, huayneymei. Pum hei, taanv bam san thu ai ni. Biumei taanv nam e sa bam pui the thu. Maram lungc a si khiumei kumna aniu thu lung. Thu mei rui ngammei lungc khou ai kumna khat ti khan bam. Taanv bammei lungc khou hei, public guay ni, mpeyna encourage swlou ding ni. Nang taanv hei mpeyna gay the twna, mpeyna khamei ta, Ravguangc zian pang hei zau thayloumei. Ai rui kaniw ta thay de tangmei sina, mansei guay rui na, mei ta thay de, mei chianloumei, handshake loumei. Comment azuh gaymei ni ti guang bam di the. Kumna sai nganvna kumna mi tuang taanv, mi tuang kai, mi taanv tuang the. Mi tuang khou ai sa hap ni mansei, mansei na sw ti thu. Gay hakmei lat salou ni tuang sina kumna lat tei, di ram makmei lat tei ni saloumei kummei example sana, ai khat na kha salou nimei, ni khou rui the. Thei kum ta, 2024 kum ta, school suan kai, school suan kai lana, urinal khat nan bam khou, mei khat khat tuang pipeline hei leak sw bam tuang ni, leak sw bam mak a thana. Kalana a short clip atuang channel na timei thu a short clip na khou la ra ni kumna ai lam kani simei tuang pa sw hei, hei thau kai tuang pipeline thu, tui hei dui leak sw hei bam the, aniu hei town khou lungc timei thu dui hei mpeyna pung e khou bi da khou na. Dui kai tang bam kai thu mpeyna kha. Rina si bam ning e, ai tei hei sw ta pi sw mpeyna kha leak sw hei bam the, sw ta kan the, tei thu kai guang tang na bam khwan the, mei la na pi sw pi lum thu twmei short clip kha la na ai, atuang channel khou upload swlou tu ti. Meic kaimei lang e, kakai ma comment ni tu guang bam ni e, khat ni. Hei kum kummei video thak bam ma uncivilized hang ni e, twmei la salou ra tu guay mak khou. Mei na kha discourage mei ni, nungai bammei sam sa tu ni. Hei kummei tuang phauhmei nai si. Kumna ni, sai tu, mei sai tu, nang cham ra ma lu ti mak tu, hei kum bammei ni nai ni ni ta. Yo, ai si na tan tu nam ki, gay na tan, gay the twna alung ni swn tu kum talou tu ki twna, hei kum laalou tuang ni nai si. Mpeyna chun khe mi tu experience ta. Aniu ta social media platform khou bam ti ho. Meic guayna khang patlou tuang hina ni. Gay, aniu ta nzianna laalou ni nai puni the, ganv sa khang gun tang chak ngam ni nai puni the. Hei kiu thu aniu khang, kumna, ta gut ra ni na khou, tu ta kumna, gay tan ta, na khou tu khou lak kaimei tuang ma, kumna ngammei kam hei ta gut tuang khou, na kariaklou ni. Kumna tha kala than rey kan hek mit ke hei khou ta daw tang chaklou mak nga ni. Taw taw ni mi tuang free service ta tii bam da. Tii bammei tu tha bui thi khou, kadaw cha mak nang nga nang tuang free service ha, laalou nimei nai the nang ta bui thi khou rui na, kachu taw ni. Kala tei ai, sang kuay sang mak khou ai ti kau ta tang dim na the. Ai mi hei, tau tau ni, ai kaganv kathui, kum sa so, local time kaniw khou tu mi tipat bam mei, tau khou local time kaniw khou mi tipat tu sian. Rui, tin tin si, sw ti mak tei nuh bam tuang, na sa khou gaylang na ni rui ni, nzianlou na ni, gaylang hei atuang media khou tikulou ni, tei tu free of cost ni, kaniw tikulou na ni, mpeyna thu kuna bam tuang e. Ti thu, sa bam ti kumna kaganv kathui ti bam na khang ni thay mak twna the. Ti khou ai hei, kumna kaganv kaganv tu tuang video upload swloumei short clip kum kumna meic baihmei tei help swloumei tuang kum kummei ti kum ga ni, kumna hei tei include sw dana ai salou bam tuang e. Thow kummei na sw numei na ti thu, tau ni, niw ni, zing khou ni, ganv khou ni, nian bam ni thay mak ge, ata ku sw tho ku, twna atuang number ni ai kum kilou tan tan, add swlou tan tan de atuang number hei ni, use sw tan tan bammei number hei permanent tuang number hei kummei. Ti ni tiilou tan tan bam tuang e, kumna tau tau ni, kumna kage nai mak guay thu ata ku sw do, kummei thei. Kaling sa pui tei ho, tau CMS kummei, neih gay luang kummei, du mamaimei tuang, Leikai colony bam khang ta rui tu ho, around hospital khang tat timei kummei, discharge sw kummei, phung tang tang, kakai kai, drops tang tu around 600, 700, some are, they used to take 1000 ni, hei kum kummei phau sa kum la bammei na. Hei kummei khang ta ai asun sw pi zaeng khou rui na, aniu kumna lungcsimei nunc tei thu, pu thu kha kanei sina save sw kan ni tho twna ai kum phung tat bam tuang si tei phau na ai kum continue sw bam de. Thow kummei kaulou nimei thu ai most welcome de. Katuang YouTube channel hei Akham Gonmei twmei zanc khou nai e. Kumna mi pu tuang video tuang description khou ni katuang link tiilou ni, mi pu tuang link khou ta gu re tu thei, katuang video pang gu zauc e tu thei, katuang direct contact number ta ni mi khou ta, kadaw chamei laalou nimei guayna laalou e twmei ta guayna khou salou nimei tuang the. Kumna nai sa kai kan the, sa kai kam khou nkhap lingmei sw ta mi tuang message nang rui salou ni tuang the, salou ni tuang sw. Khapmei swna ai rui salou khap ta nimei thu, mei bo ta. Kage naimei kala ta ni sa taw lou kan the, tiki thu, guang dat ni mak ganv guay khou ni the. Ai rui kummei mi tuang auto hei thowna bam ti sa thu. Nangniw rui kau tawlou bam pu do. Nau sw numei guay kadai swna aniu town khou lungmei samei hei gay thang nam nam khang rui guangmei rui school pu khang guangmei rui na gay thang khou mi guay tei hei nam guay tei ni ai gay thu phung phung liklou khou the na ning e. Tei thu kagay tu ai hei katuang channel la bam khou sini ai hei upload sw nuh makmei naimei tei gari thau thau na sw nuh mak tu ni rana kalung tu rui le. O nimei tei ai upload sw khang ni nai bam ngai de, video nak mak tu rui le. Video ni pang pang na taw ai bam the, sini ni support lou, oi pa pang na ta, mo na bam tu the. Guang dat ni mak ganv guay khou the, kage naimei ganv guay khou hei. Aniu mak guay na mi tuang town tei kasiam ta khou twna asun naimei tei the na, mak guay na kachuna ta ni khou twna sa ni. Mpeyna thunc ku the, daw chuina dawloumei khou ta thunc ku the. Kumna, asei tuang, achai ta kachu taw khou rui na Akham Gonmei ni kazanc rui mei guayna hei tuang episode khou rui laa tawlou nuhmei thu, aniu ningsing ta rui aniu khalou ni khou ni tha. Lungc gay kummei ta mansei khat ta khalou khang aniu lungc gay kummei ta khwanlou mak mak e. Katuang katuang ngammei level khou ta aniu tuang kai ni kagaymei puni aniu rui ryanmei ta puni khalou nimei thu kumna aniu rui khalou ni ra bi the kachang nai de twmei ta. Mei guayna thay chamlouna, asei khang thu mi tuang episode hei hei khou rui ngalou the, chuloumei guay khou, Ravguangc rui na chuzaenghmei Resurrection Sunday tuang suaihiam naimei sw kan di tho. Kumna next episode khou rui mei guay ta rui ta cham khou. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.